Accordingly, they will have their own body changes. In case of females also, there will be separate kind of body changes. Now talking about the menstrual cycle, which is one important part of the human female puberty. Now, what is this menstrual cycle? Menstrual cycle is seen only when a female is hit by her puberty. There are changes in the body hormones. Due to these body hormones, you can say that the body is now mature. The body will be able to reproduce new organism. Yes, your body is now sufficiently mature to give birth to young ones, and this is proven by the menstrual cycle. Correct? Now menstrual cycle will take place every month. So if you ask me that miss ये cycle है, if this is a cycle तो फिर उसका duration क्या है? Duration is 28 days or more than 28 days. कभी कभी 21 days से 35 days का भी हो जाता है, but it is generally of 28 days. Now talking about कि menstrual cycle में होता क्या है, you will definitely ask me that what happens exactly in menstrual cycle. Menstrual cycle में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें पसंद नहीं है. फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम लोग अपने बॉडी में एक कट और वुंड देखते हो, वहाँ से खून निकल रहा होता है, दर्द होता है, नो डाउट, अच्छा तो नहीं लगता है, खराब लगता है ना. एग्जैक्टली इन द मेंस्ट्रुअल साइकिल वहाँ पे आप लोग देखोगे कि आपके बॉडी से, स्पेशली द ह्यूमन फीमेल्स, आई रिपीट, नॉट इन मेल्स, देयर इज कंप्लीट, और यू कैन से वो फेज में फॉर 3 to 5 days it occurs, you will see that your body is discharging blood. और खाली blood नहीं है, yes, there will be tissues, there will be mucus discharge, और वो चीज़ें कुछ बच्चों को पसंद नहीं है, बट धीरे धीरे आदत पड़ जाती है. So now if at that time your body is losing blood, tissues, and so much of things are discharged, तो वो कहाँ से आता है, from where it is coming out? So we will study that in full detail. Yes, हम लोग के ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम में you will see that our body will have a uterus. Okay, in the lower abdomen you have a uterus. There is a set of ovary. Ovary जो हम लोग का एक पैर है, from each ovary there is a release of the human female gamete, that is the ovum. तो वो ovum क्या होता है? It waits to get fertilized. कैसे fertilization होगा? Only when there is sexual reproduction and a human male gamete, that is the sperm, reaches it, then only it will get fertilized to become a zygote. Zygote will get implanted, it will give rise to a new baby. But suppose वहाँ पे implantation या फिर fertilization हुआ ही नहीं, next what? It has to be discharged. The entire lining of the uterus which was prepared for the pregnancy to take place, now it will be removed. Okay, how? It will be discharged through menstruation. And this menstruation is just a part of the entire menstrual cycle. Correct? अभी मैंने just आप लोगों को briefing दे दिया. Now we will go to the further details. Done? अच्छा, this is your human female body which undergoes a lot of changes in the phase of puberty, जो कि वहाँ पे सामने में लिखा हुआ है. Is that clear? Now, if you see over here, see this part is being projected or highlighted, that how in the female reproductive system, this is the ovary, this is the oviductal funnel. Now, from here there will be development of the Graafian follicle. Graafian follicle is that particular cell which is actually growing and is the you can say previous stage before the ovum. Now it is released over here into the infundibulum. ये जो पार्ट है यहाँ पे, दिस इज द infundibulum. Infundibulum से यहाँ से रिलीज होते हुए आया to the fallopian tube or the oviduct. Now once it has reached over here in the oviduct, now you see that a lot of thing is being shed from the uterus. यहाँ से blood वगैरह सब shed हो रहा है. क्यों? Because that egg could not get fertilized by the sperm. Hence this entire thing will now be shed out through the vagina, and this thing is called the menstrual flow. So I hope now you have understood this part. Now moving on to the next part, कि ये चीज़ों को कंट्रोल कौन करता है? What controls this thing in your body?
this thing is actually controlled by the hormonal system. It is the hormonal control of menstruation. हमारे बॉडी में जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं तो दे एक्चुअली कंट्रोल इट, स्पेशली यहाँ पे जो पिट्यूटरी है, दैट पिट्यूटरी इज एक्चुअली कंट्रोलिंग इट. हाउ? तो यहाँ पे पिट्यूटरी अपने हार्मोन से तुम्हारे मेंस्ट्रुअल साइकिल के फेजेस को कंट्रोल करेगा. हाउ मेनी फेजेस यू कैन सी? मोस्ट इंपॉर्टेंटली 4 फेजेस. जो फर्स्ट फेज है दैट इज 1 to 5, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है, दैट इज द मेंस्ट्रुअल फेज, जिसमें कि मेंस्ट्रुएशन हो रहा है, देयर इज ब्लड फ्लो, देयर इज डिस्चार्ज. नेक्स्ट कम्स द फॉलिकुलर फेज. फॉलिकुलर फेज में क्या हुआ था? द ग्राफियन फॉलिकल, इट इज नाउ रिलीज फ्रॉम द ओवरी, इट कम्स ओवर देयर एंड नाउ इट इज प्रिपेयर्ड समहाउ टू रिलीज द ओवम फ्रॉम द ग्राफियन फॉलिकल. ग्राफियन फॉलिकल के अंदर तुम लोग का ओवम है, इट हैज टू बी रिलीज ओनली एट अ पर्टिकुलर टाइम. तो वो फेज कौन सा है? इट इज द ओव्यूलेटरी फेज, बिकॉज दैट प्रोसेस इज कॉल्ड ओव्यूलेशन. इसीलिए ओव्यूलेशन से तुम लोग का नाम गया है द ओव्यूलेटरी फेज. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट द ओव्यूलेटरी फेज, ओव्यूलेशन इज हैपनिंग. नाउ नेक्स्ट कम्स द लुटियल फेज. ओव्यूलेशन हो जाने के बाद तुम लोग का जब वहाँ पे ओवम निकल गया, ग्राफियन फॉलिकल का कुछ रिमेनिंग पोर्शन रह जाता है ओवर देयर इन द फैलोपियन ट्यूब. Now what is that fallopian tube, that remnant in the fallopian tube called? It is the corpus luteum. ठीक है? Now corpus luteum का काम है ज़्यादातर यहाँ पे प्रोजेस्टेरॉन रिलीज करना. Yes, it plays a slightly endocrine function. It releases the progesterone, which will simultaneously help in preparing the lining of the uterus to means in the purpose of expecting a sperm to fertilize the egg over there, so that it gets implanted. So it is playing an additional role. बाकी ओव्यूलेशन को कंट्रोल करता है कौन सा हार्मोन? यस, इट इज द एस्ट्रोजन दैट इज बीइंग रिलीज्ड ओवर देयर फ्रॉम द, you can say, ovaries, as well as also from the follicular stimulating hormone that is being released by the anterior lobe of the pituitary gland. Pituitary gland कहाँ पे? ब्रेन में है, just below the hypothalamus. It is called the master endocrine gland. तो वहाँ से anterior lobe से निकलता है तुम लोग का follicle stimulating hormone. Follicle stimulating means it will enhance the formation of the Graafian follicle. Then estrogen will enhance the formation of the ovum out of the Graafian follicle. This part of the ovulation is controlled by the estrogen. Progesterone का काम है सिर्फ तुम लोग का lining of the uterus को वहाँ पे maintain करना. That's all. Next, उसके बाद देखते हैं क्या जाता है इधर. You can see the hypothalamus, which is secreting over here the gonadotropin releasing hormone, that is the GnRH. Gonadotropin releasing hormone and the follicle stimulating hormone, they are associated. कैसे? GnRH is stimulating the secretion of the follicle stimulating hormone. Now moving on, कि इसका function क्या है? It will help in the formation of the Graafian follicle. Next अभी आ जाते हैं यहाँ पे. What is this saying? Which gland? अच्छा एक question ही है. Which gland produces the follicle stimulating hormone? It is the pituitary, hypothalamus or the ovary. The follicle stimulating hormone is actually given by the pituitary gland. Clearly दिख रहा है यहाँ पे? Next, अभी आ जाते हैं ovulatory phase में. The developing follicle is releasing estrogen over here. Now you can see that clearly. The estrogen is being circulated, since it's a hormone, it is circulated through the blood in the entire part of your body. It will bring out lot of changes. Acne हो गया, cramps हो गया, body changes, body feels warm, you feel pain. So all those kind of things are brought about by this. GnRH will also stimulate, जैसे FSH को प्रोडक्शन में स्टिमुलेट किया था, वैसे ही ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन प्रोडक्शन में वहाँ पे स्टिमुलेट किया. So it will cause the secretion of FSH as well as the luteinizing hormone. That is the formation of the ova coming out of the ovum from the Graafian follicle. And simultaneously there will be lot more changes in the body. What is that? What are the other changes? अच्छा, उससे पहले question आ गया. What is the site of action of each hormone? Okay, ovary, pituitary, hypothalamus. Hypothalamus is GnRH. So we can play it later actually. कोई बात नहीं. चलो luteal phase में आ जाते हैं. Now luteal phase is the ruptured follicle is now called the corpus luteum. The Graafian follicle that has ruptured completely, it is the corpus luteum. It will be secreting the progesterone. Progesterone will be preparing this entire lining of the uterus. Means uterus का lining thick हो जाता है, so that it is ready to accept the implanting
zygote of the embryo. Now you can see from here only the gonadotropin releasing hormone is now controlling this particular luteal phase part. If fertilization will not take place, the corpus luteum will degenerate. अगर fertilization हो गया, if fertilization is taking place, next what? The corpus luteum persists, खत्म नहीं होगा, progesterone और release होगा. And if there is a fall in progesterone level, क्योंकि pregnancy नहीं हुआ, there is no fertilization, there will be menstrual discharge. So that was all about your luteal phase. तो ये था हम लोग का entire menstrual cycle का video. Okay, so I hope it has helped you to understand some basic of the menstrual cycle. यहाँ पे ये देख लो, this is the phases: menstrual phase, follicular phase, then you have the ovulation phase, then you have the luteal phase, and then after the luteal phase the next cycle begins. Next cycle जो begin होगा वो फिर से तुम लोग का menstruation से start होगा. Menstruation, menstrual cycle, follicular phase, then comes the ovulatory phase, then comes the luteal phase, and luteal phase के बाद यहाँ पे आ जाता है तुम लोग का फिर से menstrual phase, the menstrual cycle. अच्छा, ये वाला जो diagram है, you can see over here the menses happening over here. ठीक है, यहाँ पे menses clearly दिख रहे हैं. Then after day 5 you can see how the lining is actually developing and becoming thick over here. और यहाँ पे आप लोग को developing follicle का size भी दिख रहा है. कहाँ पे है mature follicle? Day 13, that is the follicular phase or the proliferative phase. Then the ovulation occurs. Ovum comes out of the graphene follicle. Then यहाँ से तुम लोग का ovulatory phase हो गया. Then the developing corpus luteum कहाँ से निकला? Graphene follicle. Over here it starts secreting your progesterone. Now it is done. This is the regressing corpus luteum. यहाँ तक thick हो गया था lining of the uterus. Now जब वहाँ पे pregnancy नहीं हुआ, there is no fertilization, no acceptance or implantation of the zygote over here. You can see again it will shed the blood. So that's how everything is covered in the menstrual cycle. I hope you liked the videos.